Musica Ello ragazzi bentornati su The Forest Allora volevo un attimino farvi notare che qua manca l'audio Qui manca l'audio del gioco Non si sente nulla Cioè ok hanno fatto l'aggiornamento ieri della nuova versione Qui la 0.03 Sono appena diciamo entrati in gioco e non si sente un bel figo secco Va bene allora parte ciò non lo so Carichiamo la partita Sperando che si zenda qualche cosa no Hanno fatto l'aggiornamento dove insomma dicono che hanno aggiunto la testa al personaggio finalmente Dicono che hanno risolto il problema dell'inventario Più altra roba Un letto Comunque si deve vedere Allora un attimino dice che sta caricando Dice che si sta sforzando tutto quanto per caricarmi la partita Perché è una è una vera e propria sfida Ma va bene Dunque ancora sta caricando Ancora carica si ci vorrà un bel pezzo probabilmente Ma lui sta caricando Ma non si sente niente Ok ecco E mo che è sta roba? Che cacchio eh Bene Ehm Forse avrà risolto il problema dell'inventario Ma avrà messo qualche altro problema C'è sto a perdere la vista Eeeh E non posso fare un figo secco Cioè questo qua sarebbe il mega aggiornamento ragazzi Cioè che cacchio è sta roba Ehm Non lo so raga O O se è corrotto il salvataggio O se è corrotto qualcosa da loro Ehm Non lo so Ok Io non so Cioè non posso fare niente Non funziona nessun tasto Neanche esc funziona Bene Ogni aggiornamento invece di migliorare qualcosa La vanno a peggiorare Quindi ragazzi aspettate un attimo Esco dal gioco Non c'è scelta Lo riavvio Clicchiamo su start Beh le opzioni qua insomma il volume c'è Non è che non c'è Clicco su start Non c'è scelta eh Avete visto il caricamento non funziona eh Cioè io Di fatto ogni volta che fare un aggiornamento Vi faccio vedere sin dall'inizio Che io insomma faccio cariche Eccetera eccetera Ora Vediamo che cosa succede con Con nuova partita Perché Alla meno vi rendo partecipi Del fatto che mi avete detto Eh Nick è uscita la patch Fai Fai un nuovo video Ok Ok Ha caricato Ma non c'è audio Non c'è l'audio Io non lo sento Oh Io non lo sento No ma non c'è Non c'è l'audio No Non c'è l'audio Avranno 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 sistemato l'inventario Ma hanno tolto l'audio Perché dice tanto Che te ne fai dell'audio Che te ne vuoi fare No Il bambino Non è che devi vedere Non è che le devi ascoltare Mentre urla No Ti basta vedere che fa Uh Uh Avanti indietro Avanti indietro Avanti indietro E lui fa così Sì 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 Con la testa fa Sì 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 Ci stiamo per schiantare Sì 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 Lui fa così Vabbè E l'audio Io voglio l'audio Ora c'è il solito Lumba mumba Da due lire Vero Lui Sgraziato Ma tu sempre quasi ogni volta che cade l'aereo Non ti trovi mai da un'altra parte ogni tanto Comunque ragazzi L'audio non c'è Io dico Avranno risolto l'inventario Ma avranno Buggato al massimo Tutto il resto Non c'è audio Non c'è Ora io Dico Sarò scemo Non penso sia il mio pc No Vediamo se sento il tin Vedete L'audio c'è L'audio ce l'ha al massimo Quindi è un problema del gioco Non c'è audio Non c'è l'audio Ehi la Non sento niente Sono diventato so Oh addirittura Hanno pure aggiunto il telefono E che è sto coso Calorie Ma dai Addirittura pure le calorie Noi ci hanno dato pure il cellulare A sto tipo Sì ma io voglio l'audio Che me ne faccio delle calorie Senza audio Se non sento niente No no ragazzi Non si può Ah si Con una Ecco in una mano reggiamo il telefono Nell'altra la roccia No adesso ho deciso di cambiare Ha cambiato idea Sgraziato Dov'è l'audio Chi è che si è fottuto l'audio Non sento niente È assurdo Ragazzi è tutto assurdo Il salvataggio Si è di nuovo Buggato L'audio non c'è Almeno i conigli Non scappano più Come prima Però non è bello Non mi va di fare Un gameplay Senza audio Questo coniglio Mi gira attorno Attorno Come dire Ti cascherà Prima o poi Prima o poi Ti gira la testa E muori Vero Sgraziato Ah ma l'ho preso Alla fine Ah Lui è lento Lui l'ho becchiavo Guarda lui intanto Ci pensa un po' Un po' L'ho ammazzo Ragazzi Madonna Ma quanto Ma quanto Ma quanto è brutta Sta cosa Io non lo so Non c'è audio Non c'è l'audio Raga E lo so E fare un gameplay Senza audio E' proprio una cosa Alquanto brutta Non ha senso Troppo silenzio Se arrivo un lumbabumba Neanche lo sento Avrà risolto Due tre bug Ne hanno messo Uno ancora peggio Non si sente niente Ma non è possibile Che cacchio devo fare Completamente Non c'è completamente Audio ragazzi E io direi Che non ci vado a fare Un gameplay Senza audio Ragazzi E' brutto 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 Senza audio Che schifo di gameplay Ne esce fuori E poi non so nemmeno Se ci stanno bug Ancora peggio Non lo so Forse conviene Aspettare un fix Ma quanto avete visto All'inizio Del video Cioè all'inizio C'era scritto 20 giorni Per il prossimo aggiornamento Vuoi vedere Che mo' ci lasciano Per 20 giorni Senza audio Ci manca Che ci lasciano 20 giorni Senza audio E per 20 giorni Non ci faccio video Cioè così Non ho intenzione Di farci video Che schifezza è Se devo fare video Devo fare video Almeno Semidecenti No Capisco che il gioco In alfa Va bene Va benissimo Difatti abbiamo sempre Fatto dei video Per carità Ma senza audio Senza audio Non mi piace Almeno l'audio Lo voglio Anche perché Così È brutto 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 Cioè che faccio Senza audio È proprio brutto Mi hanno fatto Ricominciare il gioco Da capo Non per scelta mia E vabbè Sì Chiaramente Uno dice Nick Vabbè ma che te lamenti Tanto il gioco è in alfa Lo sai Non ti puoi lamentare Così Non ci puoi fare niente Ebbè è normale Ok va bene Sì Uno che dice Ah giocalo anche senza audio Però giocarlo senza audio Non c'è senso Mi tocca parlare anche troppo Perché sennò Finirebbe che uno dice Oh ma che so sordo Io che non si sente niente Eh non Non c'è senso Magari hanno appunto Risolto l'inventario Però L'audio è audio E l'audio Senza audio O sono diventato io sordo Può essere Metti che so sordo io Chi lo sa Magari mi sono svegliato Stamattina non ci sento più E poi E poi me la sto prendendo Con sto favore gioco Magari il gioco Magari il gioco è tutto a posto Magari sono io Che sono diventato sordo Chi lo sa Eh è così Può succedere Uno dove c'è un all'altro Si sveglia Non ci sente più Speriamo che non è così però Ahia chi è No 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 Non ci siamo Non ci siamo Non c'è audio Non c'è audio Questo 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 dà pure mazzata all'aria Ah mi cata in testa Scemo Togliti Non c'è audio Non c'è audio No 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 Volevo solo costruirmi A sto punto La casotta Per passare No per salvare Non per passare Giusto per salvare E sperare che quando risolveranno Semmai risolveranno Questo bug Riesco almeno A ripartire da qua Piuttosto che a ripartire Dall'aereo Oh Anche se Eh Sì Bene Ci stanno i lumbamumba Silenziosi Vanno a spasso Pure loro Eh va bene Ma i lumbamumba Ah guarda qua C'è un altro tronco Che culo Eh che peccato Però che peccato Che peccato Non c'è audio Completamente Non si fa sentire Neanche dopo un po' Niente Facciamo sto salvataggio E concludo sto mini gameplay Che volete fare ragazzi Piuttosto che passare qua Il tempo senza audio Che non c'è senso Preferisco fare anche un video Su qualcos'altro A sto punto almeno Qua non c'è senso Senza audio È brutto Un gioco senza suoni Senti dammi tronchi Dai Tronchi Ripieno di cioccolato Ci siamo Me ne manca uno Eccolo qua Vedi Si fa vedere lui Eccolo qua Lumbamumba Intanto se ne sono andate a spasso A me mi servono Delle pietre Allora Vediamo se trovo delle pietre Qua ce n'è una Qua ce n'è un'altra Qua ce n'è un'altra Poi mi serve I bastoncini Quelli della Findus Ok Ancora un bastoncino Forse Ok Almeno mi faccio Attenzione Quello Lo sapevo Ma che iella Senza audio Dai Qualc'altra roccia Volevo giusto fare Anche una torcia Va bene So pieno E quindi ragazzi Ma Che ve devo dire Oggi siamo sordi Oggi siamo sordi Oh Creiamo anche Ma cos'hanno aggiunto Alla fine Vediamo Tanto per dare un'occhiata Dicono che hanno aggiunto Forse qualcosa Wood bench Wood bench Questo deve essere nuovo Non lo so Deve essere nuovo Si Chissà che serve Lo famo? Sarà una sedia Che c'è che c'è Che c'è che c'è C'è un tronco Ecco qua Ecco qua Aha Il fuoco Ve cagate Ok Niente Sto cosa Non me l'hanno Fatto completare Loro Mi attaccano pure Senza audio Vai Ma c'è indietro Bravo Intelligentomane Sei Anche tu Madonna Con questo aggiornamento Sono pure più intelligente Di prima Vedo Si suicidano pure Beh È rimasta la signora Lumba muba Signora Tutto a posto Signora Guardi che c'è Le cose di fuori No Ma che schifo Non l'ho neanche toccato Ho già le mani Le mani sporche Di chissà cosa Non c'è No signora Signora mi scusi Io avrei da fare Non è che No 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 Signora Tutto a posto Tutto a posto Signora Sono servito Sono servito Oh questa malintenzionata Questa è Questa è una Com'è che si dice Un infomane Com'è che si dice Mi viene la parola Dovrebbe essere la parola giusta Diciamo Quando Quando una è così Insomma Eccitata Che ci vuole provare No Signora è eccitata Cosa Non vede maschi Dall'ultimi Dieci secondi Che sono morti Ce l'ha con me Oppure senza audio Sparo cagate Che è un piacere Signora Senta E finisco io un attimo Quella roba Poi Insomma Poi basta Perché Purtroppo non sentendola Non c'è gusto Signora Anche perché Mi sto cagando sotto Che non me ne accorgo Nemmeno Se mi attacca Non la sento neanche Dov'è la stronza Eccola Signora Buongiorno Calma Che cade l'albero Signora Cade l'albero E rischia di farsi male E io non vorrei Sono contro La violenza Sulle donne Signora Però se Però Calma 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 Io faccio il giro tondo Vedi Oh shit Ma che cazzo Sto morire di fame Come è possibile Oh shit Signora Ma se ne vado a rompere L'anima da qualche altra parte Porca miseria Oh shit Oh shit Sto morire di fame Ebbè qualcosa Dovrei avercela L'inventario Oh shit Signora Sto crepare di fame Signora Signora Ma se ne vado a quel paese Ma poi perché sto fu così Allora Ah ci sono i borsoni Vero Che culo Ma che cazzo Cibo Cibo Signora Eh io mangio Un attimo Se lei mi permette Ah non è che Se lei Se lei mi permette Io vorrei un attimo Magnare qualcosa Signora Mi scusi Oh Credo di aver trovato Qualcosa da mangiare Oh shit Eh ma porca signora Bottana Stronza Che pezza di merda Oh ma pure senza audio Sto giocando Dovevo fare un video corto Ho fatto un video lunghissimo Cioè senza audio Dico che cacchio Registra fa Eppure sto registrando lo stesso E vabbè Oh ormai che siamo Chi è Oh shit E così si fa Non proprio complica Eh no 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 Signora Signora Oh signore Che caspita è Cos'è sta schifezza disumana No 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 Senta Già sono nato una volta Non voglio nascere due volte Ok Ma tu guarda Che roba Dai In sicura Quando si muore Diventa pure peggio Questi ti portano in mezzo A A A delle persone Strane Cos'è quella roba là What the hell C'è qualcosa qua sopra Solo che non ci posso Ci posso andare Ma che cacchio è Una mini luce Oh bene Però Non sempre Poi così Veloce O cattivo No no è cattivo È cattivo È cattivo È cattivo Se non me ne vado Da qua Se non me ne vado Da qua In fretta Poi sono pure Mezzo morto Stai calmo Oh Non ci vedo più Ma tanto Do cacchio Quei che scappo Ci stanno I lumbamumbo Ovunque Era più semplice Prima Adesso ci stanno I lumbamumbo Ovunque L'audio Neanche c'è Neanche li senti Non si vede Un fico secco Proprio sto gioco È da manicomio Di sta diventando Dai Ok Ma che è un vicolo cieco Oh Eh ho già trovato L'uscita Bello Ma che cacchio è Ah Eh vabbè Mi devo abbassare Di nuovo Sto con Aspetta no In teoria dovrei avere Qualcosa da Magna Restore health Ok Boh Meglio di niente Eh Eh sì Dove mi trovo Ah Neanche lontano da casa Bello Cacchio Uh Bene Si toglielo sto accendino Che se ne frega Vabbè ragazzi Salviamo sta benedetta partita Anche no Anche se Cacchio Devo farmi In ultima cosa Ormai la famo Ormai che abbiamo giocato Completamente Ma ormai Andiamo Ormai completiamo Sta partita Buona notte Ok Ormai che Dovevo farlo corto Poi Poi Alla fine ho giocato Tanto Alla fine avete visto Salvataggio Un'altra volta Si era buggato Che cacchio Volete che faccio Eh ma comunque Ora aspetto eh Cioè Per il prossimo gameplay Ragazzi Poco ma sicuro Se ne parla Quando rimetteranno L'audio Questo è poco ma sicuro Madonna mia È che Tu Pur l'errore Senza due rocce Accendere lo stesso Sto fuoco Che mangiamo qualcosa No Che che mi serve Uno stick Sticchi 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 Dammi gli stick Dai Dammi qualche stick Oh Andiamo Allora Qua Accendi sto benetto Fuoco Mettici qualcosa Sopra da mangiare Allora C E lo mettiamo sopra Dice che sono affamato E questo l'ho già visto Ok dai Mangiamo Salviamo E chi si è visto Si è visto Su Dai che ci ho fame Dai Fammi sto coniglio Bello cotto Lo voglio cotto Con le patate Mi raccomando E magari se mangio Forse torna l'audio Che lo so Si Figurato Ok Ho magnato Vabbè salviamo Sta benetta partita Z Lumba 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 Però non ci Si eccolo là sotto Ma chi se ne frega Vabbè ragazzi Niente dai Concludiamo Perché comunque C'è poco da fare Senza audio Non vale la pena Continuare Beh che vedevo dire Comunque ragazzi Spero che Vi sia comunque Piaciuto Questo Strano video Ma vabbè Non mi che è colpa mia Oh Ah che è bruciato l'uccello C'è un uccello Che va a fuoco E vabbè Non è il mio Comunque Sì Comunque Insomma Spero che il gameplay Vi è piaciuto Iscrivetevi Raga Se non siete già iscritti Se vi piacciono i miei video Anche senza audio Se vi sono piaciuti Commentate Se vi è piaciuto il video Se vi va di lasciare Un mi piace al video Ragazzi Mi farebbe piacere A me Sono niente Fa nulla Ma va bene Comunque raga Io vi saluto Ci becchiamo presto In altri video Con l'audio Si spera Ah sicuramente Se no non faccio un fico secco E quindi Vi saluto ragazzi Ciao alla prossima raga